Libro iti Colossians, Chapter 1. Kada kayo at tao ti Diyos dita Colosas a mapagtalkan a kakabsat ken Kristo. Sapay kuma ta parabor ken talna ti ited kada kayo ti Diyos nga Ama tayo. Nagapu daytoy asurat kada kami ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus, babaen iti pagayatan ti Dios, ken ni Timoteo akabsat tayo. Kanayon nga agyaman kami iti Dios nga Ama ni Apo tayo a Hesukristo, tunggal ikararaganda kayo. Tanadamag mi ti maipapan iti pamatiyo ken ni Kristo Jesus, ken ti ayatyo kadagiti amin at tao ti Dios. Ididamo a maipakaammo kada kayo ti pudno a mensahe, tinaimbag a damag. Nangnegyo ti maipapan iti namnama nga ipaayna. Iti kasta maibatay iti pamati, ken ayatyo iti namnama a naisagana ijay langit nga agpaay kada kayo. Mangted ti ebanghelyo kadagiti bendisyon ket agsaksak na iti intero a lubong. Maararamid met daytoy kada kayo manipud iti damoyo a mangneg ti maipapan iti parabor ti Dios ket naamuan niyo ti kinapudno daytoy a parabor. Nasursuruyo daytoy ken ni Epafras a mangibagi kada kami. Isu ti patpat genmi a katrabahwan ken matalek nga adipan ni Kristo. Imbaga na kada kami ti maipapan iti ayat nga inted ti Espiritu kada kayo. Isut gapuna a kanayon nga ikarkararagan da kayo manipod panakadamag mi iti maipapan kada kayo. Idawdawat mi iti Dios a magunudyo tinaan-anay a kinasirib ken panakaawat tapno maamuan niyo a naimbag ti pagayatan na. Ket agbiag kayo akas iti pagayatan ti Apo. Aramiden niyo a kanayon ti makaayayo ken kuana. Agbunga kayo iti amin akita ti naimbag nga aramid ket umad-adon to ti amuyo maipapan iti Dios. Sapay kuma, ta mapakirad kayo babaen iti amin apigsa nga aggapo iti nagloryaan a panakabalin na. Tapno maibturan niyo asi aanos ken siraragsak ti uray anyaman a mapasama. Agyaman kayo iti Ama, ana magbalin kada kayo a maikari a makipagtawid iti ingkari ti Dios nga ited kadagiti tattao na iti pagarian ti lawag. Inispal na tayo iti panakabalin ti sipnget ket impan na tayo iti pagarian ti dungdungwen na nga anak. Babaen ken kuana nawayawayaan tayo kayat na asawan pinakawan ti Dios dagiti basol tayo. Ni Kristo ti pudno aladawan ti saan a makita a Dios. Isu ti inauna nga anak, kayat na asawen, katatanukan kadagiti amin a parswa. Tababaen ken kuana, pinarswa ti Dios dagiti amin nga adda ijay langit ken ditoy daga. Dagiti makita ken saan a makita, agraman dagiti na espirituan a panakabalin. Trono, panagturay, kinatan-ok ken bileg. Pinarswa ti Dios ti intero a lubong, babaen ken kuana, ken maipaay ken kuana. Addan ni Kristo sakbay a naparswa ti amin a banag. Ket gapo ken kuana, na ornos da iti lugar da iti panakikaysada ken kuana. Isu ti ulo ti bagina, kayat na asawen ti iglesia. Isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti inauna nga anak ti Dios.
napagungar tapno agbalin a kangatuan kadagiti amin. Tainkeddeng ti Dios nga agtaeng tinaan-anay agalad na iti anak. Ngarod, babaen iti anak, inkeddeng ti Dios nga ikapya ti isu amin kenkuana. Ket babaen iti ipapatay ti anak na iti krus, nagkapya ti Dios ken ti isu amin a parswa, ditoy daga ken sa dilangit. Adda idi panawen nga adayo kayo ti Dios. Nagbalin kayo akabusor na, gapu kadagiti dakes nga aramid ken panunot yo. Ngem ita, babaen iti ipapatay ti anak na, inkapya na kayo ken kuana, tapno agtakder kay iti sangwanan na anasantuan, na dalos ken awan pakababalawan na. Masapul nga rod nga agtalin na it kayo anatibker ken natalged iti pamati. Diyo itulok a magungun kayo ket mapukaw yo, tinamnama anagunod yo idinangegyo ti ebanghelyo. Daytoy ti ebanghelyo anaikas kasaba kadagiti amin at tao ditoy lubong. Daytoy ti gapu na asyak ni Pablo nagbalinak nga adipen. Ita maragsakanak kadagiti sagsagabaek gapu kada kayo. Tababaen kadagitoy, punwak ti pagkurangan ti panagsagabak akasapulan iti panagserbi ken ni Kristo. Maipaay daytoy a panagsagaba iti iglesia a bagi ni Kristo. Pinagbalinnak ti Dios nga adipen ti iglesia. Inted na kanyak daytoy a trabaho. Tinaan-anay a panangipakaamok kada kayo iti mensahe na. Nailimad idi daytoy a mensahe kadagiti adu a kapututan. Ngem na ipakaammo itan kadagiti tattao na. Plano ti Dios nga ipakaammo kadagiti tattao na ti palimed na. Anyan a kinadayag ken kinadaeg ti palimed nga agpaay kadagiti amin a tattao. Agtaeng kadagiti puspuso yo ni Kristo, tinamnamayo a makiranod iti gloria na. Ipakaammo mingarot ti kinapudno maipapaan kini Kristo kadagiti amin at tao. Iti amin a kinasirib ballaagan ni ti tunggal tao iti maipapaan iti dirumbeng nga aramiden kan sursurwan mi ida iti rumbeng nga aramiden da tapno idatag mi iti sangwanan ti Dios ti tunggal maysa, apulos nga awan pagkurangan na iti panakikaykaysada ken Kristo. Tapno maaramid daytoy, agbannog ken agrigatak ket aramatek ti amin a bileg ken panakabalin nga agtaod ken ni Kristo. Chapter 2. Kayat ko ang maamuan nyo, tirigat ko ang nagtrabaho at tumulong kada kayo. Kastamet kadagiti taga Laodicea, ken amin asaan pa'y ang nakakita kanya. Aramidat daytoy, tapno mapapigsada, ken agmaymaysada. Iti ayat ket mapnuda, iti kinabaknang, tinamnama nga ited tinapudpudno, apan nakaawat. Iti kasta, maamuanda ti palimed ti Dios nga isumetlaeng ni Kristo. Ket isu tinangiparang iti amin agameng ti kinasirip ken panakaammo. Ibagak nga rod kada kayo, adiyo itulok nga ada mga lilaw kada kayo, babaen kadagiti makaayayo adinggen asao. Uray awanak kada kayo asibabagi, at daak kada kayo iti espiritu. Maragsakanak a makaammo a nairot ken natibker ti panagmaymaysayo nga agtalinaed iti pammatyo ken Kristo. Yan tangay ta inawat yon ni Kristo Jesus akas apo, agbiag kayo kuma mainaig ken kuana.
mairamot kan maipasdek kumati biyagyo ken kuana. Ken pumigsa ti pamatiyo ken kuana, kas na isuro kada kayo, ken kanayon kayo nga agyaman. Ngarod, agannad kayo tapno di na kay adipenen ti kinasirib, nga agapo kadagiti sursuro, nga impatawid dagiti tattao, ken dagiti espiritu nga agturay iti lubong. Awan serserbi ken mga lilaw dagitoy a pampanunot ket saandang aggapo ken Kristo. Ngamin, agtaeng ken Kristo akas tao ti amin agalad ti Dios. Ket ti panakikaysayo ken kuana, inawat yumet ti pudno a biag. Tanangat ngato ni Kristo ngem ti amin turay ken panakabalin. Nakugit kayo iti panakikaysayo ken Kristo. Saan nga iti panakakugit nga aramid ti tao? No diket iti panakakugit nga agtaod ken ni Kristo. Ti panangaywak iti daytoy managbasol a bagi. Ta idinabunyagan kayo na itanem kayon a nairaman ken Kristo. Ket iti dayta a panakabunyagyo, napagungar kayo met, akas ken kuana, gapu iti panamatiyo iti nabileg a panakabalin ti Dios, ana magungar ken kuana. Adda idi panawen ana ibilang kayo anatay iti espiritu. Gapu ta managbasol kayo ken gapu ta saan kayo a Hudyo. Kayat na asawen, awan tilinteg ni Moises kada kayo. Ngem ita, pinagungar na kayo ti Dios kas iti pinangpagungar na ken ni Kristo. Pinakawan ti Dios ti amin a basolyo. Pinunas na ti listaan dagiti basbasol tayo, agraman dagiti kakuykuyog na a paglintegan. Ket dinadael na ti kaipapanan daytoy babaen iti panangilansana iti krus. Iti dayta a krus, pinarmek ni Kristo dagiti na espirituan nga agtuturay ken panakabalin. Impabuya na ida asipupungo iti parada iti panagbaligi na. Isut gapuna a manipod ita, diyo itulok nga adda mangikeddeng iti kanen ken inumenyo, wenno ti aldaw arambakanyo, wenno ti fiesta ti baro a bulan, wenno ti maipapan iti aldaw a panaginana. Amin dagitoy anniniwan laeng dagiti umayto, ngem ti pudpudno ket isu ni Kristo. Diyo ipalubos nga adamang saur kada kayo iti gunggunayo. Isu ang mangibagbaga nga ad-adda anang nangruna, ngem dagiti dadduma gapu kadagiti parmatana, ken mangipapilit iti panagimpapakumbaba ken iti panagdayaw kadagiti angheles. Napalangguad nga awan gapuna ti kasta a tao, na ilubungan ti panagpanpanunot na. Insardengnan ti panagtalin na edna ken Kristo nga ulo ti bagi. Ni Kristo ti mangtaraon iti entero a bagi. Ken pagkakamangan na dagiti nagsusuupan ken ururat na ket padakkilen na sigon iti kayat ti Dios a panagdakkel na. Iti ipapatay ni Kristo, natay kayo metten, kat naisina kayon kadagiti espiritu nga agturay iti lubong. Apay ngarod, ngagbibiyag kayo pay laeng akasla tagalubong. Apay atong palen nyo dagiti kakastoy abilin. Di mo igamanday toy, di mo ramananday ta, di mo sagidan dayjay. May aplikar amin daytoy kadagiti banbanag nga agbalin nga awan serserbina apaman a mausarda. Pagalagadan ken panursuro laeng ida ti tao. Agpayso akasla na ibatay iti kinasirib dagitoy nga annuruten. In kapilitan a panagdayaw kadagiti angheles.
panagim papakumbaba, ken nakaro apanang parigat iti bagi. Ngem awan serserbida, tadida kabailan ating len ti panaggartem ti bagi. Chapter 3. Idi napagungar ni Kristo, napagungar kayo met. Ngarod, biruken yo dagiti adda ijay langit ayan ni Kristo as itutugaw iti trono na. Iti makannawan ti Dios. Panunutan yo dagiti adda sadyay, saan adagiti adda dito'y daga. Tanatay kayon, naidulinan ti biagyo iti Dios, iti panakikaysayo ken ni Kristo. Ni Kristo ti pudno a biagyo. Inton agparang, adda kay tumet akadwana, ket mairanod kayto iti gloryana. Ngarod, masapul nga iwaksiyo dagiti naidagaan at arigagay akas iti immoralidad, kinarugit, kinaderrep, kinarugso ken kinaagom. Tati kinaagom may sa akita ti panagrukbab iti didyosen. Gapu kadagitoy, agdisurto ti pungto ti Diyos, kadagiti saan agtulnob ken kuana. Adda idi tiyempo a nagbiag kayo kadagiti kasta a panaggartem. Idi iturayan na kayo dagita atarigagay. Ngem ita, masapol nga idyan yo amin dagitoy. Pungtot, derrep ken gura. Di kay agsao iti makapabain. Awan kumati narugit abalikas nga agaon kadagiti bibigyo. Di kay agiinulbod. No inuksubyon ti daan a kinatao agraman dagiti ugali na. Ket ingkawesyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao akanayon a mapagpabaro tapno umasping iti Dios a namarswa ken kuana. Ket naan anay ti panakaamuyo ken kuana. Iti kasta awan hentil wenno Hudyo, nakugit wenno saan a nakugit, gangganaet, narungsot a tao, tagabo ken siwayawaya, no diket ni Kristo ti isu amin ken adda iti isu amin. Tattao na kayo ti Diyos, inayat kan pinili na kayo aken kuana. Ngarod, ipakita yo anaasi kayo, naimbag, napakumbaba, nasingpet ken naanos. No adda pagkunaan ti maysa ken maysa, agiin nanos ken agpipinnakawan kayo. Masapol nga agpipinnakawan kayo, akas iti panang pakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yu ti ayat, ama magsinggalot anaan-anay iti aso amin. Ti talnang agtaod ken ni Kristo, ti mangiwanwan kuma kadagiti panangngideng nga ramidan yu. Daytoy tinangawisan ti Dios kada kayo, iti maymay sa abagi, ket agyaman kayo iti Dios. Agtalinaed kuma kadagiti puso yo ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta, anapno ti puso yo iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden yo itinagan ni Apo Jesus, agyaman kayo iti Dios Ama babaen ken kuana. Babae, agtulnog kayo kadagiti asawa yo, tadayta ti rebengyo nga aramiden akas Kristiyano. Lalaki, ayaten yo dagiti asawa yo ket diyo rangranggasan ida. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadaytoy ti pakaragsakan ti Dios. Ama, diyo pagsakiten tinakem dagiti anak yo tapno dida maupay.
Da kayo nga dipen, agtulnog kayo iti amin abanag kadagiti apuyo. Saan laeng ano kitkitaen da kayo, tapno maayayo da kada kayo. Ngem aramiden nyo daytoy asipupudno gapu iti panagraemyo iti apo. Anya man nga aramiden nyo, ipapuso yo akas lang maipaay iti apo, asaan akadagiti tattao. Laglagi pa niyo, agunggunaan da kayto ti apo, awatan yun to ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Tani Kristo tinapudpudno nga apo apagserserbian nyo. Ti siya sinuman nga agaramid iti dakes, madusan to akas iti kaikaryan na. Gapo taawan idumduma ti Diyos iti panangakum na. Da kayo nga apo, aramiden nyo tinalinteg ken rumbeng kadagiti tagabuyo. Laglagi penyo nga addamet apuyo sa dilangit. Diyo sardayan ti agkararag asisa salukag ket agyaman kayo iti Diyos. Ikarkararagan da kami met, tapno ikan na kami ti Diyos iti nasaya at agundaway a mga saba ken mangipakaammo iti palimed maipapan ken Kristo. Tadayto iti gapuna nga addak ita iti pagbaludan. Idawdawat yo a mailawlawag ko daytoy kas rebengko nga aramidan. Anadan yo titignayo kadagiti saan a mamati ken ni Kristo. Usarin niyo ang naimbag ti tiyempo akaaddayo kadakwada. Makaparagsak ken makaayayo kuma ti panakisarita yo kadagiti tattao. Ammoyo kuma ti tumutop nga isungbat yo iti uray siya sinuman. Ipakaammon to kada kayo ni ayaten tayo akabsat at tikiko ti amin adamag maipapan kanya. Mapagtalkan ni tikiko akadwaming agserserbe iti apo. Ibaon ko tapno ibagana ti kasasaad mi amin. Ket iti kasta mabang-aran kayo. Makikuyog ken kuana ni Onesimo nga ayaten ken mapagtalkan akabsat amay sa kada kayo. Ipadamag danto ti amin ang mapaspasamak ditoy. Pakumustaan na kayo ni Aristarco akadwak abalot. Kastamat ni Marcos akasinsin ni Bernabe. Inawat yon tibilin maipapan ken ni Marcos. Inton umay awaten yo. Kumusta kayo met kano kuna ni Jesus? Ngaw awagan dapay iti husto. Kadagiti Hudyo ang mamati, isudalaeng, ti makipagtartrabaho kanya ay maipaay iti pagarian ti Diyos, ket adu tinaitulong da. Pakumustaan na kayo, ni Epafras akamang met ti grupo yo, adipen ni Kristo Jesus, ket kanayon asipapasnek ang mangikarkararag kada kayo. Idawdawat na iti Diyos nga agtalinaed kayo ang natibker, ken awan pagkurangan na nga agtungpal iti pagayatan ti Diyos. Siyak ti makasaksi, iti anep na nga agtrabaho iti maipaay kada kayo, ken kadagiti tattao ijay Laodicea, ken Hierapolis. Pakumustaan na kayo ni Lucas, ti patpatgen mi a doktor. Pakumustaan na kayo met ni Dimas. Idano niyo ti pakumustami kadagiti kakabsat ijay Laodicea. Pakumustaan niyo met ni Nymphas ken ti iglesia nga aggimgimong iti balay na. Kalpasan di panangbasa yo iti daytoy asurat, kitaan niyo ta maibasa met iti iglesia ijay Laodicea. Kastamet abasaan niyo ti surat nga agapo kadagiti kakabsat iti Laodicea. Ibagayo kini Arkipo nga ilipas na ti trabaho na italek ken kuana iti panagserbi iti apo. Siak ti akin surat iti daytoy, kablaaw ni Pablo, diyo liplipatan asi kakawarak. Sapay kuma
tabaraburan na kayo iti Diyos.